Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Sonsi Vophong asar kebatpon ajaimek along KAAC EM Surjo Rongphar, Babu Ingti Rong asar, KRAA tiripi amaiphu Dhormo Sing Teron, KRAA dun maiphu Ajit Rongpi, Dakvam Rongpi, Habe Rongpi pen chenglok Ongdung Rong asar lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Avelo, hepar avelo, lam chedon do, pati chedon do po, si mo. Thera lam nang, thera lam nang. Thera lam, thera. Madang te, langkong kai kedo, kisong kai kedo. Japi rajam loma, johoi lam loma, hawar lam loma, hapar lam loma. Ye murang ma, ye bora. Adunthu alanglitum pen nangkethandun ateng ke, rong 34 arong apharman si parjapponlo. Lapen bisar kindar do-an seta la rong 34 apharman si alangli Dhonsing Timung aphan Vophong asar senaiponlo pusi nangpachinidun. Non itum Karbi Rong Asar Amei ahin pen ningkan 9 lo. So, Traditional Village Development Council lapen customary law athak kachesong ke. Lasi non apor chuni angdeng si vanglo. Lasi Autonomous Council alangli CEM kehai sitame la ningkan 9 angbong methang ta arong asar asupo alangli laso ajakong horang customary law ador ateng ke lapen ke Karbi Traditional Village Development Council laso athak ke rong aphan, rup aphan, Karbi thur aphan kapachingthurji asai angdeng ke alang chini pini si alang sitame laso akam pichunlo. Lapen thu alang sitame customary law asar sitame ongdung Karbi Rong Asar, Rong Asar atum ta longlo. Lapen la non Traditional Development Council sitame prapjin pen chunpo alamthe kedamtang itum 13 tarik ako achipu Taralangso along ta laso alangliphan ruphasi alangli rat angno vaidak pen thanlo. Arkoi niphai 18, 2026 arni Guwahati Assam Pradesh Congress Committee asai hem Rajiv Bhawan along paledamsi lakha 108 Bokajan LAC angkang apharman Congress Party pen ticket kehangdun akehai Pratap Singh Rongphar. Alangli NSUI Youth Congress along ta klemdun tanglo lapen non Bokajan Block Mondol Congress Committee along dun maiphu ta khibomlang. Alangli Pratap Singh Rongphar rat atum along kaiketa chepabihek pensi kedo kethakdun lapen kesungdet keboidet atum aphan ta methang akhi adat pen kerap kepajirdun Congress asong aphan kachinghon-o lapen Congress asong Ta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.